I can explain uba kwenzeke ntoni. I-Pirates niyayazi iba i-dangerous, ibingeke ibethu i-Pirates. Ibingeke ibethu i-Pirates. Cha into eyenzekileyo namhlanje. Kaloku i-Pirates i-team yabefundisi. I-Pirates i-team yabefundisi anazi noba bendingayazi nina loo nto leyo. Ngoku ke sithe xa sifonela gama libhalwe kulaa team Eloy, andazi noba yi-Eloy Limpopo okanye Eloy ntoni. Kodwa ke sithe xa sifona u-Eloy sacinga uba hayi noko noba sikuthiwa siyabetha noko sinode sibethe itimu yamazwe asixhenxe noko. Cha ke ngoku abanye benu abazi next abayi nasenkonzweni abafundi neBhayibhile abayazi into abayaziyo nje kuhleka i-Pirates. Into eningxameleyo nina kuhleka i-Pirates anisazi noba isizathu sithini.